Cristnogaeth wedi bod yn bwysig i fi trwy gydol y mywyd ac yn ystod fy magwraeth hefyd. Ond ar ôl fi fod yn coleg, des i argyhoeddiad bod yr arglwydd Iesu yn arglwydd ar y mywyd i gyd, a bod hwnna'n cael effaith nid yn unig ar y mywyd personol i, ond ar y mywyd cyfan i. Mae'r gwahoddiad i fynd i Gyngres Gristnogol Lausanne yn ei Affrica yn gyfle gwych i fi ac yn mynd i newid y mywyd i. Mae Lausanne yn bwysig iawn achos mae e'n rhoi pwyslais ar gyfrifoldeb cymdeithasol y Cristion i fynd allan i'r byd a bendithio'r gymdeithas o'i cwmpas. Mae'r daith ma'n meddwl lot i fi. Ges i'n fagu yn Landdarog, tu allan i Gyfyrddin. Fi'n cyfrin yna fel merch o gwngendreth. Ges i'n ngeni yn Gyfyrddin a wedyn symudon i Landdarog pan fi'n tua 6 oed. A bod yn digon ffodus i gael magwraeth mewn cymuned glos, Gymraeg, mynd i'r ysgol gynradd a wedyn i ysgol maes yr yrfa a cael lot o gyfleoedd i wneud pob math o bethau. Fi'n credu bod fi ddim yn berson ofnadw o allblyg, ond hynny fi'n berson eitha hyderus. Ar hyn o bryd dwi'n gwneud deithuriaeth ym Mhrifysgol Bangor yn astudio hunaniaeth genedlaethol beirdd diweddar, ond hefyd yn cymryd lot o'n amser i mae bod yn gadeirydd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Mae gwerthoedd yn wastad i bod yn bwysig i fi, a pethau bod yn deg a bod pethau yn cael ei wneud yn gyfiawn ac yn gywir. A dyna beth nath arwain fi mewn at ymgyrchu wedyn, achos pan o'n i'n dosbarth 6, nathon ni fynd ar trip gyda'r Adran Gymraeg i'r Gogledd. A o'n i erioed wedi meddwl, o'n i wedi cael popeth ar y blat o ran bywyd Cymraeg a cymuned Gymraeg. A nath jyst taro fi mor sydyn gallai hwnna diflannu os nag i ni'n gwneud rhywbeth amdano fe. A nath hwnna, wel, rhyw fath o, fi'n credu fi'n disgrifio hwnna fel trwydigaeth cenedlaetholgar fi mewn ffordd. Fi'n credu bod hwnna wedi bod yn rhodd, really, o cael yr synwyr na o cyfiawnder, a dyna beth sydd wedi arwain fi at yn ffydd i nawr. Ar hyn o bryd dwi'n mynychu sawl capel achos bod fi'n teithio lan a lawr drwy Cymru. Pan dwi adre yn Landdarog, dwi'n mynd i gapel newydd, y capel traddodiadol presbyteraidd, ond sydd wedi chwarae rhan bwysig yn y magwraeth i. Pan dwi ym Mangor, un o'r capeli dwi'n mynychu yw Eglwys Penrallt, sy'n eglwys fywiog, cyffrous gyda lot o bobl ifanc yn mynychu. Ar hyn o bryd, mae Cristnogaeth ddim yn cael ei weld fel rhywbeth trendy o gwbl, a dyw e ddim yn cael ei weld fel rhywbeth ffasiynol, a mae pobl dyddiau hyn eisiau troi off wrth Cristnogaeth, a maen nhw'n meddwl taw rhywbeth o'ch chi'n neud pan o'ch chi fach yn mynd i'r ysgol Sul yw e, neu mae lot o bobl yn ffieiddio ato fe, lot o ffrindiau sydd gyda fi. Ond mae fi'n teimlo'n euog weithiau, achos fi ddim yn bod yn digon agored gyda pobl amdano Iesu Grist a amdano beth mae fe wedi wneud yn bywyd fi a amdano beth mae fe eisiau wneud yn bywyd nhw hefyd. Fi'n credu fi'n ofan upset o pobl a fi'n ofan colli ffrindiau, colli parch pobl, ond mae hwnna'n ridiculous mewn ffordd achos fel dyna beth mae Duw eisiau fi wneud, a fi eisiau gweld yn ffrindiau fi hefyd ddim yn cael bywydau digyfeiriad. Fi eisiau nhw dod i nabod Iesu a beth mae fe wedi wneud iddyn nhw. Un cymhariaeth sy'n cael ei wneud yn aml iawn, os chi fel gyda Cristnogion, mae chi fel cols o dan, cols mewn tân, a os chi'n tynnu'r cols na mas, mae'n oer i'n gyflym iawn, ond mae'n rhaid chi fod yn ganol y tân i fod gyda'r cols eraill te, a dyna siwt chi'n cadw'r fel y fflam ynghyna, siwt chi'n
Os chi'n gweld pobl eraill o'ch gwmpas chi, mae'ch ymroddiad chi ddiw ac mae chi'n cael eich ailgydio a'ch aildanio gan y bobl o'ch gwmpas chi a beth y gwaith chi'n gweld mae Duw yn ei bywydau nhw hefyd. Dwi wedi bod yn gadeirydd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg ers 2 blynedd bellach. Mae'r Eisteddfod Genedlaethol wastad yn achlysur pwysig iawn i ni fel mudiad. Ni'n mwynhau mynd i'r Eisteddfod a cwrdd â'n aelodau. A leni yn Eisteddfod Glenebwy, mae 'da ni sawl digwyddiad pwysig. Mae yna brotest yn mynd i fod i drial gwella a cryfhau'r mesur iaith. A mae yna sawl cyfarfod pwysig arall am addysg a darlledu. Ond mae'n grêt cael cyfle i siarad gyda pobl ar stondin, cwrdd â aelodau, siarad gyda nhw am beth sy'n poeni nhw, esbonio i bobl sy'n erioed clywed am y gymdeithas o blaen, beth mae'r gymdeithas yn ei, fel pobl sydd wedi dod yma o Flaenau Gwent. A mae hwnna'n grêt, really. A thema ni am yr wythnos yw defnyddio dy dafod. So fi wedi bod mas ar y bocsebon yn annog pobl i ddod i siarad am y Gymraeg yn eu cymuned nhw. A ie, mae'n gyffros iawn. Ond mae popeth sy'n digwydd ar hyn o bryd, jyst yn llawer rhy wan. Fel mae'n digwydd, o'n i'n edrych cwbl o adnodau cyn dod i'r Eisteddfod a oedd yn gweud wrth ni, really, i godi llais a i ymladd dros anghyfiawnder, fel codi llais dros anghyfiawnderau, mae'n dweud yn diarebion ar enghraifft. So, o'n i'n darllen hwnna a mae hwnna wedi bod yn real ysbrydoliaeth really cyn dod i'r Eisteddfod, achos mae'n bwysig gwybod pam fi'n neud y pethau yma, a stopo weithiau, gweud, well, hold on, pam ydw i'n ymgyrchu, pam ydw i'n neud hyn. A wedyn, ond y sylfaen yw beth mae Duw wedi dysgu ni am gyfiawnder a y cyfrifoldeb fi'n teimlo i frwydro yn erbyn anghyfiawnder. Ni'n cerdded o gwmpas y pleidiau i gyd ar y maes nawr achos ni eisiau iddyn nhw dangos i ymrwymiad i'r iaith Gymraeg. Ar hyn o bryd ni'n teimlo taw geiriau gwag sy'n cael ei daflu ato ni fel dwyieithog ac yn y blaen. Ond mewn gwirionedd mae'r Gymraeg dan lot o fygythiad ar hyn o bryd a heblaw bod yna bolisi y cryf, strategaeth y cryf yn cael ei roi i lle. Mae popeth sydd gyda ar hyn o bryd, mae'n peryg. Ie, ddim brotest da iawn. Digon o fwrlwm, digon o pobl wedi dod o gwmpas y maes gyda ni. Felly, neges gryf iawn gan Angharad Thomas ar y diwedd, really, yn gweud mae yna gymaint o wyllus da wedi tyfu tuag at y Gymraeg a mae eisiau jyst cydio'n hwnna nawr a rhoi polisïau a pethau mesurau cryf yn ei lle. Pethau yn ei blaenau nawr, tra mae yna mesur iaith. Mae rhaid i ni cael hawliau, mae rhaid i ni cael statws swyddogol i'r iaith er mwyn symud ymlaen. Mae'r amser yn agosáu i fi fynd i dde Affrica a fi'n teimlo'n gyffrous iawn. Fi'n rili edrych mlaen i gael mynd a cwrdd y bobl o ar draws y byd. Ges i'n wahodd gan Dewi Arwel Hughes ar sail bod fi wedi bod yn gweithio i TA Fund, sef elusen sy'n codi arian i'r trydydd byd, a bod fi'n gadeirydd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, i siarad amdano sut mae'n ffydd i'n cyd-fynd a'n ymgyrchu gwleidyddol i. Bydd na tua 4,000 o bobl o tua 200 o wledydd yn y gyngres, felly mae'n mynd i fod yn gyngres ffiwiog iawn a yn gyffrous iawn. Mae'n fraint anhygoel i gael mynd i'r gyngres, dim ond 12 o ni sy'n mynd o Gymru. Ni'n mynd i gwrdd y bobl ar draws y byd a fi'n rili edrych mlaen a cyffrous ofnadw.